In this lesson, we will look at a different use of inside and outside. First, we have the movement. A' tighinn a-steach, coming inside. A' dol a-mach, going outside. Then we have the static part, being inside or being outside. A-staigh, a-muigh. Now put this into a context. Bha mi a' tighinn a-steach agus chunnaic mi gun robh esan a-staigh cuideachd. Tha mi a' dol a-mach ma tha iadsan a-muigh sa ghàrradh. Cha bhi mi a-staigh mura bi esan ann. Cha robh i a-muigh mura robh mise ann. Agus a-nis, tèid eisimpleirean.